Yeşil Teknoloji YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Game Power Calypso su geçirmez optik mekanik bir klavye incelemesi yapacağız bugün. Klavyemiz gerçekten su geçirmez bir klavye arkadaşlar. Abartırsanız suyun içerisine koyarak bile çalıştırabileceğiniz bir klavye arkadaşlar. Ayrıca mavi switchli optik bir klavye. Yani tuşa bastığınızda optik olarak karşı tarafa sinyali hızlıca aktardığından çok hızlı tepkime süresine sahip arkadaşlar. 0,2 milisaniye gibi bir sürede tuşa bastığınızda karşı taraftan bir tepki alıyorsunuz. Bu klavyeyi neden tercih ettik arkadaşlar? Bu fiyat bandında genelde membran klavyeler bulunuyor. Bu klavye mekanik ve mavi switchli bir klavye olduğu için bu fiyat bandında bu klavyeyi tercih ettik. Yıllardır da satılan bir klavye olduğu için deneme gereği duydum. İsterseniz kutumuzu açalım. Materyal kalitesine ve RGB aydınlatmasına bir göz atalım. Sadece bunlar var arkadaşlar. 3 adet sticker çıkıyor. Gördüğünüz gibi onları kenara alalım. Kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar içerisinden. RGB aydınlatmaları nasıl ayarladığınızı gösteren. Onun dışında kutuda ekstra bir şey yok. Kenara alalım. Bu şekilde klavyemizi alıyoruz. Yaklaşık 1,8 metre uzunluğunda ip örgülü kaliteli bir kablosu var arkadaşlar. Altın kaplama bir tip A USB'si bulunuyor arkadaşlar. Kablo kalitesini beğendim. Bir ürünü alırken en çok materyal kalitesine dikkat ederim. Bunu da yakından göremediğiniz için internet alışverişlerinde videolarda buna dikkat etmeye çalışıyorum. Ürünün yakından size materyal kalitesini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ince bir yapısı var. İnce olmasına rağmen hafif bir klavye değil arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi şu üst kısım metal, kenarları fırçalanmış, taşlanmış bir metali bulunuyor. Arka kısmında 2 adet su tahliye kanalları bulunuyor arkadaşlar. Sağlı sollu. İçerisine giren su buradan dışarıya çıkıyor. Bilek desteğini çıkartıp takamıyorsunuz. Arka kısımda gördüğünüz gibi vidaları var. Bu kısımdan ancak sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Arka kısmında her klavyede olan 2 adet yükseltici tırnak bulunuyor. Klavyenin tuş sesi bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz biraz mikrofonu yaklaştırayım. Mikrofonu da koydum. Şu şekilde koyalım. Bu şekilde bir klavye tuş sesi bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz bilgisayara bağlantısını yapalım. RGB aydınlatmasını görelim. Biraz daha yakınlaştıracağım burada. Fn tuşuyla insert tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi oyun modu açılıyor. Oyun modunda bazı tuşlar sadece aktif oluyor. Kullandığınız tuşlar bundan. Evet, Fn'le 1'e bastığınızda gördüğünüz gibi WASD sadece yanıyor ve yön tuşları, oyun oynamak istediğiniz tuşlar sadece yanıyor. 2'ye basalım. Bu şekilde tuşlar 3, 4, 5, 6, 7 bu şekilde oyun modları bulunuyor arkadaşlar. Bu moddan çıkmak için de Fn ile Escape tuşuna basıyorsunuz ve tüm klavyedeki tuşlar aktif duruma geliyor. Bunun dışında ambiyans aydınlatmalar bulunuyor. Fn ile Home tuşuna basıyoruz. Bundan sonra bastığınız tuşun yanındaki hangi tuşa basarsanız o tuşun yanından dışarıya doğru taşan bir aydınlatma çıkıyor. Evet, Fn End tuşuna bastığınızda da farklı bir ambiyans çıkıyor. Fn Page Up yaptığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir aydınlatma ortaya çıkıyor. Page Up'a basalım. Gördüğünüz gibi tuşlar ekranda, kamerada tam yansımıyor size ancak çok güzel bir görüntü oluşuyor. Fn Del tuşuna bastığınızda da nefes alma modu devreye giriyor. Yanıp sönmeye başlıyor. Bu ışığı Fn'le Escape'e basalım. Normal ışık moduna getirdik. Ekranda odaklayayım size. Evet. Kısmak için de Fn'le aşağı tuşuna basıyorsunuz ve ışığı kısıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıyla da ışığı açıyorsunuz. Yakından da bu şekilde göstereyim arkadaşlar size. İsterseniz bir tane tuşu sökelim. Switch yapısına bir göz atalım. Mavi switch olduğunu söylüyor. Escape tuşunu bu şekilde alalım. Mavi blue switch dedikleri şu şekilde optik bir switch'imiz bulunuyor. Kendini kanıtlamış
switchler arkadaşlar. Klavyeden memnun kalacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yazılımda istediğiniz tuş yapısını tasarlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bazı klavye modellerinde yazılımla istediğiniz tuşları aydınlatmasının açılıp kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu özellikle olsaymış efsane bir klavye olacağını düşünüyorum. Ama yine fiyatına göre optik mekanik bir klavye olduğu için güzel olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde inceliğini de size göstereyim. Gerçekten ince, zarif bir klavye arkadaşlar. Bilek desteği de çok ince, zarif. Kullandıkça eksi yönlerini de göreceğiz. Siz satın alma evresindeyken muhtemelen yorum yaparsınız. Biz de eksik yönlerini size yorumlar kısmından cevaplarız. Bütün yorumları hemen hemen cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Klavye gayet güzel bir klavye. Sesli olmasını istiyorsanız, mekanik bir klavye almak istiyorsanız tavsiye edebileceğim bir klavye arkadaşlar. Suyun içerisine çekilen, üzerine su dökülen videolarda bulunuyor arkadaşlar. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Klavye kendini kanıtlamış bir klavye. Su geçirmeyeceğini garanti ediyorlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olarak bize destek olmanızı istiyorum. Bildirimleri de açarak yeni videolarımıza ulaşmayı sağlayabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.